Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче ҫак вӑхӑтра «Чухӑнлӑх инкек мар» спектакль пырать. Театр Александр Островскин пьесине ахальтен суйласа илмен. Ун историйӗ ҫак автортан пуҫланнӑ. 95 ҫул каялла Иоаким Максимов-Кошкинский ҫак авторӑн «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакльне лартнӑ. «Чухӑнлӑх инкек мар» спектакле лартаканӗ Марий Эл искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Василий Пектеев. Режиссер пьесӑра нимӗн те улӑштарман. 150 ҫул каялла ҫырнӑ пулин те кунти пулӑмсем паянхи куншӑн та кӑтартуллӑ тет вӑл. Тӗп вырӑнта пурнӑҫра укҫа хуҫа пулса тӑни, вӑл таса туйӑмсене хупласа хуни. Ӗҫ-пуҫ Сурхури вӑхӑтӗнче пысӑк хулара пулса иртет. Кунта икӗ пӗртӑван Гордейпа Любим Торцовсем пурӑнаҫҫӗ. Иккӗшне те ашшӗ пӗр пек пурлӑх парса хӑварнӑ. Асли Гордей купсана тухнӑ, тепри Любим хӑйӗн пурлӑхне сутса янипе эрехпе айкашма тытӑннӑ. Унтан театрсем тӑрӑх ҫапла майпа хамӑн укҫана салатрӑм та салатрӑм. Юратусӑр та май ҫук паллах, мӗнпур пулӑм ҫак туйӑм тавра ҫаврӑнать те. Чи хӗрӳ те хӑватлӑ туйӑм чухӑнлӑха, айванлӑха ҫӗнтерӗ-ши? Ку пьесӑна урӑх ӗмӗрте ҫырнӑ пулсассӑн та хальхи пурнӑҫпа та ҫыхӑнтарма пулать ҫак пулса иртнӗ пулӑма. Мӗншӗн тесен халӗ те вӗт-ха пуян ҫынсем хӑйсен ачисене тата пуян ҫынсене качча парасшӑн. Апла пулин те вӗҫӗнче юрату ҫӗнтеретех. Манӑн хӗрӗн те юратупах качча каять. Режиссер куракана 19-мӗш ӗмӗре тавӑрас шутпа нумай декораци кӗртнӗ. Актерсен тумӗ те вӑл вӑхӑтрине ҫывӑх. Юрӑ-ташӑ спектакле илем кӳрет, уяв сӗмӗ кӗртет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.